Kila Sortai hadugo bolong bisingo apsa kwlwi achaidropni magwthwi mankha. O apsa kwlwi sabo khibika, tabuk phano saimanya kho. Somir Jamatia ni mungwi kaisa Facebook o video awaimani nugwi Kila PS ni staff rok thangwi nailaikha. Chwraini mangkwthwi khibimani thaio thangwi khochawi tubulaikha. Tubumani yagulo Somir Jamatia o video no awaimani bagwi Kila PS rok romwi tubulaikha Kila PS habanogo. O apsa kwlwi saboni bo tabuk phano siyakho. Cherwi nailai tongo Kila PS rok. Nainaidi chini Tikreng koktwmani mangpili o. Tabuk chwng recover khaidi gana. Chwng Facebook o chwng naikha, Facebook o viral bo wng thangjago o ghotna. Kintu Facebook ni onusare chwng khobor mankha je 3ta hoito 3:30 somoio. Hwnkhe chwng loge loge no phaikha, nukharkha. Nukhamani pore onek ghono jongol. Peron ma khainai tabuk. O process ni bisingo ta, police ni je process tongmani bono process ni bisingo chwng bono BOD khaina bagwi chwng Tepani hospital peron khainai. Tabuk se jora mane saimaya khona, mane details saboni chwrai wngkha, bophoro ai khibijakmani, bophoro achaimani, mane omo hai kunu saimaya khona tabuk. Bono to chwng ta phano siya kho, todonto ni montri sijaknai ta. Sir ni mung? Sir ni mung? Ani mung khe ASI Dev Kumar Jamatia of Kila PS. Somir Jamatia ni mungwi kaisa Facebook channel tongo. Or jaga chwng mangkhani nugwi mankha tini. Bini Facebook channel o chwng joto nukha, lukurok bo nukha. Nukmani yagulo chini Kila PS ni bo thangkha on the spot o je mangkwthwi nukman thaio. O jaga o chini Kila PS ni wngwi bo thangkha. Nuknai sabo o kwthwino sabo puila nugra abo. Na Somir de nugra na nwng de nugra? Ang nugra o. Nwng nugra o? Miya phra de nuk de tini de nuk? Miya phra phungo. Phungo? Bo jora wngnai na? 9ta rok khna. 9ta? Nwng tam, miya phain thango, miya 9ta o na? Nwng sai chwng de? Ang sai chwng. Or lakhang se khokjak tong kho ta, ang ho age or khok tong ta. Oh. Hwnkhe khokni thamani bag o thok rok, sapan rok, o plastic bag, 20 taka rok. O hati bag ta? Bazar hati bag khaijaknai, kuphur. Omo wana ni ba, o, kuthai ni ba, omo khe takhe kwchang jak no. Ga ang nukha, ang sapai ni ba, no. Sara khe phini phai. Borok khe bor jaga tong? Borok ang nogo. Ni nogo? Acha. Nwng nugwi, nwng bom hai ma tong, mane nwng beng nok khulugwi de nai na bom hai? Kisa, o da e nai ha. Da bai? Hwnkhe naimani apsa kwrwi kwthwi khe nukgo. Hwnkhe nwng ki kiri kha? Kiri, sini o ang khe nwi. Seleng ha? Hwnkhe dadi phaiwi, nok phaiwi, mui kwbang kholiya khe phaiwi, saphai ang borokno, buphang borokno. Hwnkhe kwthwi nok phai hwnwi. Oh, miya phoro borokno saphai la? Hwnkhe tini khe tamo khe? Tini khe ang thangya. Oh, sabo thangkha tini khe? Borok thango. Somir borok thangkha? Acha. Ha? Nini mung khe? Lolo. O Bijoy Nando, o sono kheno bo. Bijoy Nando Jamatia. Nini umor bwswk wngna? Boyos, boyos. 35 o lai 35. Nwng, nini yago tam tam tong aphuru ya? Bag kaisa, da kaisa. Okay, nini loge kebo kwrwi? Da ke kwrwi. Hwnkhe nwng rubber dorai tong? Miya khe rubber raiya. Raliya na? Mui khok phai. Acha, acha. Omo no na, Somir belai nini mung na? Nwng tini thangphuru bini khuktwi nwng khwnawi tini thangkha on the spot o chwrai kwthwini mang jagao. Bo mai nukha nwng le? Bo miya phuru salka, yang chwrai bag bisingo daga khe nukphai, bo mui khokro nukphai. Sala ba, khe ang tini rubber raitwi, chwng rubber ramani bo se gana le, khe rubber raitwi bidi. Ni sar tongo di. Ang logo tongo tei dui jon. Borok nukphai. Khoroknwi. Khorok, nok khorok tham thango. Hwnkhe nugwi bom hai ma tong? Kha susu wngkha na kha, chwrai khibijak khe nugwi. Bus koi mas ni wngnai na? Chwrai. Delivery wngkha rok. Mani manam kha abo. Kunu kongkalo khai khona. Bising sai to, kongkalo khai khona, bag bisingo. Hwnkhe samni chwrai, tabo suk jora kebo detail sai maya kho.